Przytulamy się. Fajnie. Tyle miłości, to jest piękne. Ja jestem Wojtek Kiełbasa, zapraszam Was na stronkę. Można tam poczytać różne rzeczy, pooglądać różne rzeczy, posłuchać różne rzeczy. To jest Adrian Hebel. My się poznaliśmy w taki sposób, że graliśmy tam na rynku. Adrian podszedł, zaczęliśmy grać i tak jakoś zostało nam. To nasz 8. raz chyba. To nasz 8. raz. Dziękujemy naprawdę, że się zatrzymujecie, że słuchacie, bo zawsze to powtarzam. Nikt nie musi, tak? To jest mega budujące. Shut it down. Nothing, nowhere to be. Simple little kind of free. Nothing to do, no one to need. That's all I need. I'm perfectly lonely. I'm perfectly lonely. From time to time, when the ladies let them slip away, and when they ask me how I'm doing with my life, that's always what I say. Nothing to do, nowhere to be, simply the kind of free. No one but me, and that's all I need. Yeah. Perfectly lonely, perfectly lonely, yeah. Perfectly lonely, yeah. Because I don't belong to anyone, nobody belongs to me. And this is not to say there never comes a day I'll take my chances and start again. And when I look behind on all my younger times, I had to take the roads that take me to a love so strong.
Dziękujemy. No nie wiem, czy wszystko.